Vahel ekslikult arvatakse, et kodu on nii lootusetu, et Feng Shui abil seal midagi paremaks teha ei saa. Kas see on nii? Jah, et kõik on läbi ja ma ei tea, mis nüüd on umbes nii, et on hüppe alla vaheta kodu või ära. Et ma ei saa teid kutsuda, te tulete ja ütlete, et kõik valesti. Ma tahan öelda, et Feng Shui ei ole tegemist Feng nõidumisega. See on loomulik kõikidele rahvaste omane energiaõpetus, kus ma hakkan vaatama, kuidas miski asi töötab ümber. Ja miks me nii palju Feng Shui'st kodust räägime, ongi just sellepärast, et kuna võiks iseendaga tegeleda, aga iseendaga on väga raske tegeleda. Me ei oska ennast kõrvalt vaadata, on ju nii. Ja siis ma vaatan oma kodu ja kodu abil näen, mis olukorras ma pärast ei ole. Aga hea sõnum on see, et tegelikult alati on võimalik midagi teha. Ja juba ka väikestest tegevustest, väikestest asjadest võivad alata suured muutused. Mina ütlengi nii, et mina enda räägin ära või meie mõlemad räägime ära Feng Shui põhitõed ja asjad oleme tähelepanu teatud detailidele ja edasi hakkab tegelema inimene ise oma koduga, sest tema loob selle kodu energia tegelikult ju. Ehk mõte on selles, lootusetuid kodusid ei ole olemas. Alati saab asju teha paremaks. Ja kui muud jälle, kui sa hakkad juba mõtlema, on ju üks suur muutus, hakkad tegema plaane, on teine suur muutus ja kolmas on see, lihtsalt koristad korraks ka toa ära.